Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal-khashi'ina wal-khashi'at wal-khashi'ati wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqati was-sha'imina was-sha'imat was-sha'imati wal-hafidhina furujahum wal-hafidhati wal-dhakirina Allaha katsiran wal-dhakirat. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Waskurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Niki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yutla kang den waca apa ma diwaca fi buyutikunna ing dalem omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah atau ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah, manane ai sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis atau ketentuane Rasulullah. Inna wa satamna wa kana ana sapa wa latifan dat sing welas bi awliyai lan boro-boro kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing moho bijak bijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satamna boro-boro Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ail mutiati tegese boro-boro wadon kang taat wasadiqina sing jujur wasadiqat lan wong wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasadina sing sabar wasabirat lan wong wedok sing sabar sabari ala taati ing atas sing lakoni taat. Wal khashiina lan wong sing khusyuk ail mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al-khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang wal mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri wasaimin lan wong sing lanang poso wasaimat lan wedok sing poso wal hafizin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafizin wal hafizat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram wa zakirina lan wong sing eling kabeh apa ing Allah kasiran kelan akeh wa zakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku aat dhewe nyediakno sapa Allah lakum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil ma'asi krana pira-pira maksiate. Wa ajranan ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase taat. Wa ma kana lan ora berhak utawa ora patut di mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok. Ida kotor nalikane sebagai keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana pita lan antakuna. Wala ilan ya ayakuna lakum kedhe kabeh apa al-khiyaratu apa pilihan. Ayo ikhtiar dikse pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal, mereka tidak punya pilihan, kudu nurut samina wa ta'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi khilafa amrillahi bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Terus kita ini cocok ra cocok nak Allah ngendikan kudu cocok. Terus ora paham lah ya gue paham. Kok kudu napa cocok.
Ini penting sangat. Misalnya gini ya. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhson. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhson. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam, terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam ini. Tapi setidaknya kita yakin, andaikan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa, kisos gitu. Juga sama misalnya ada rajam, mungkin selingkuh tidak sebanyak ini karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya lali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikror bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Ini lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul itu zaman dulu gak relevan malah utak semper, paham? Wis ora iso nglakoni kecangkeman. Nah itu yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Dados kula suwun sanget panjenengan jan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Mungkin ora cocok. Terus kowe membantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe kok wali. Kowe misale kon dolan zuhur wae turu karep ya gremeng. Gayamu ora azan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Mulane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kaya sedekah. Mungkin nafsu kita ya cocok wong dhuwit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng napa? Akhirat. Terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok ku gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe napa? Akal. Mau misale tadi misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong iku wajib membela diri, bela-belani Islam, nah Islam diserang wong liya. Terus kewajiban perang iku apa ya persona kowe ra seneng. Wes, gua nanti ngomong ini di kajian di pondok kajian didengar orang banyak karena ya ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya saya ingin ngeten, tak bedheki kena kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, dibaca Abu Jahal. Ya semaratlah bojomu judes lah sore kok duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah, mau ora kabeh. Paham ya? Lah setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saya ini misalnya ono bajingan, begundal, apa baca kue, terus Allah mending ini, ojo walas cuma menengahi. Ambek wajib wani, kan milih perintah dia aja. Wajib wani lah, terus akhirnya akalmu bisa nompo, kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir harbi. Mereka zaman teroris alat amnam ning ngono kok dianggap wajib no perang malah gitu tangkap densus gitu, paham gitu jadi gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda terus Kanjeng Nabi misalnya Cik Sugeng ini cong ngalah wae milih di perintah wajib wani itu milih di wajib wani itu jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang, tapi bahwa laku Allah yang bersama orang mati seneng kan dia turu telur terus udah tuh apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Kalau perang, negara orang yang mikir, urip damai, bojo nerima. Dia orang dunia ini. Kesunatan yang itu judes. Malah perlu diperiksa sama idiot, tapi orang so ngamuk itu mana. Nah, dia mengamuan berarti emosinya bagus. Kalau kira ngasih lo duit, kok diamuk ya bagus. Paham ya? Artinya normal lah. Senang duit normal. Misalnya senang marah malah aneh.
Mas marat wae awas nak sugih. Iki bojo ngono siap ora? Ayo jawab. Iki bojo sange kok awas mas nak sugih. Kudu marat ngono sedih wae. Kok siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah itu berso nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wa ala kurhi itimaril awamir kabeh. Watak iku ora seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng mergo ana sing membawahi. Tapi isiku kersane pangeran sud khufatil jannah bil makari swarga iku dikepung ambek sesuatu yang kamu tidak senang. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal. Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang gini, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya kaji Nabi Cek Sugeng. Atau syariat siapa saja Nabi Musa Cek Sugeng. Terus gue diperintah ini. Kan gue kudu ngasil, no, bisa meloni artis itu. Ambil di kompon, ojo pikir. Ambil ojo pikir, ngasil itu bayarnya wawan, kenalan, orang cek gelap. Luar waktu gampang di. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah apa ya bingung. Ayo jajan misalnya, gue saya tak perintah, orang artis wahyu nih Hollywood, kan tak kongkong gue kudu kasih zino be artis itu, kangilan mau Amerika raja duit, gue harus ketemu Ramas di gelem. Lah gue mau, cuma ojo zino, wes gak modal diganjar penak tuh. Tapi kata untuk center-center, Islam pulau kabeh, apa zina kok ora oleh. Coba dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon. Zina ya artis sing paling sugih nang Amerika, ki gelem to. Tak kongkon. Mau Amerika ora didule nek kenal ora mesti gelem. Bareng kenal ada terus ngatan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajan. Tak penyolong sama jenderal. Mari kepu ya. Jadi rasanya makanya agama itu enak celaka. Dilarang maling yo ora enak. Ketika dikeprui. Dilarang zina selingkuh nak konangan disadui. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah ninggal zina ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Istar meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Lilir subuh semepet metu srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to, ora kiai sementing salat wis. Wes ora kiai wae sementing salat ono ae kok abot-abot. Makome sing ngono, ninggal haram wis prestasi. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Ngono repot kok lakoni atau turu. Damai delok sinetron bar turu. Atau delok tikus liwat di rumah keselen terus. Terus kesimpulannya tikus nang omahku jebule akeh ya Mas ngono to. Ya suwe ngono-ngono lah penting ninggal haram ninggal maksiat. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur itu ada ulama itu ibadah itu tenanan. Wow tenanan. Nari no poso, nak bengi tahajud. Takok be pangeran. Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Be pangeran dijawab. Dia sing turu sekelas itu. Mangkel ya nih. Mangkel itu kenapa mau disaingi mengturu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Uangmu poso lah asal jek melek rong ayu tetap bingung. Tapi nak turu kan sarfu. Jadi ono wali ku mergo turu. Tapi aku lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senengnya ibadah dia itu. Tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus. Tangine mepet-mepet, sering ini metu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawab pangeran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah ki ngamuk. Iki nganggep aku rapati apian, mulane ibadah tenanan. Kok nganggep aku rapati apian. Nah iku nganggep aku apian, mulane menjadi kalau turu. Tapi jadi itu, iki macam saya.
Artinya biar wong sing terlalu ibadah ngandung pangeran koyo ya kayak apa-apa. Kira-kira lu nak ora pas lu. Ya semprit itu topi lah, sebab aparat apa orang itu polisi kok kayak aparat. Ya aparat itu apa saja. Kampus yang modern nak juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern nak salah kancing nyemprit. Pangeran itu tidak seperti itu, kayak gampang ya. Jadi Abu Yazid diomongi, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki kaulaku. Aminu makri wa azabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka. Kita tawari ijazah wali lewat tur. Lalu itu jadi aku kelas. Aku itu turu ya wali, melek ya wali. Kalau melek mulang, nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar ini itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Kita ini anak Abu Yazid kok berat aku sembilan sing ringan. Tapi itu pun tidak gampang. Turun awalnya itu ya aneh. Aku iso turu sing diutang-utang ini sing kasus-kasus ini. Anak bunyi ketak kedip. Itu lha kok malah wajib pengeran rutine tagihan. Dadi wis ora wali ya iso turu. Oh iya ibadah rutine ra Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh to. Oh, zaman akhir wong wedi pengeran wedi tanggal. Di tanggal. Mesti tanggal kredit wala bayar listrik. Ya kalau baleni malih ya, dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran ku latih mbek akal. Nggih latih mbek akal. Lan Imam Ghazali nyontokne ku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya tak dikritik kan memantau kan nanti deling-eling gitu. Gayanya mendingono tapi pejabat kayak menerima kritik dan saran. Anda kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia nyampaikan, beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Hem, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa, maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan, karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, pokoknya matur nuwun. Harusnya kan dia matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberitahu. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu kan logika tadi. Ada analogi. Nah, agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya gue mikir wa bididdihi tatabayyanul asya'u. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Maka enak misalnya ngerasa wong ayu ra iso. Ya wis tak tak wajib no. Lebih sulit lagi, ngerayu wong ayu itu ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang nanya kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi ya itu kan tidak ada gampang. Mendingan dilarang kan? Tanpa mikir mau dilarang. Malah beda kan? Wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing lakoni diganti. Mulane kula nak enten tangga kula mati, niku sering kula nu kan nyambut nglepas jenazah. Kula nu sering matur ngeten, jenazah niki sae. Kok sak rokku ning omah iki semendelok disi, bariku ngitung tikus liwat ning omahe, bariku wis pokoke gak kelambenan, semua mlaku ning omah terus turu melekna terus niki mati. Niku sae. Anake do nangis tapi boten ate ke salat sunat wis ora ngono-ngono wae. Sebaro kae ora ngono iki ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, sok urip ngenteni mati wis.
Karena separuh dari perintah Islam itu mimbabit turuk, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat, melakukan perintah. Dua, meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, tidak maling, tidak korupsi, tidak jahat, tidak nipu rakyat, mengira pejabat. Bodohi wong ora sing ngandel. Kalau aman kita ini kan aku bodohi ora di sarana ora sing ngandel, tapi korupsi ora diakses. Aku zina ora sing seneng. Mulane ala iku syukur lah, syukur. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turut bab meninggalkan, dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh modal. Tapi kita ini kurang bersyukur. Mulane akeh wali jalure kok turu-turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, maling yo ora, korupsi ora mung turu. Tapi kalau turu tetap wali karena ya kelasnya ada seperti. Cuma tak wari ilmune. Ya dadi eling-eling ya terus dawuhe pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsu murai iso nampa, latih akalmu iku iso nampa. Ya akalmu iku kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia, meskipun itu mungkin kita nggak siap. Tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian GG kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tuduhan selingkuh, atau tuduhan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tuduhan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal nanti kan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku enak saya ini melebuni alat kelamin yang vagina. Sing engko nak wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Berarti kemungkinannya itu tak baleni nek kan ya. Syaratnya dirajam iku kudu ana saksi 4. Sing nginceng roh nek kelontok ora cukup. Ning dhuwure tok. Kan ngono peke-peke kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng tapi amat. Misalnya antak lah, kus roh senang pun aja dong. Lalu orang mau cengsuh itu pasek, keriting pasek kerencong juga mau. Aman gak kira-kira? Jadi kudu ngenteni wong papat soleh, rohe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali ngenteni profesi gak diterima karena pasek. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok di anak mau suwi pasek bisa. Wong soleh pencet suwi ya pasek. Umumnya wong soleh ora pertama sepiro maju. Maju sitok saya tahu ora sido wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau di Surabaya, orang pembunuhan yang TV, uang nanti dicor mereka cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berapa? Itu nggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya nggak apa-apa, kita nggak menerapkan hukum rajam nggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa makana lil mu'minin wala mu'minatin. Idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini wopo ae. Ya nek saya kekuasaane Allah. Tapi nak sampean aku mlebu neraka piye, Gus? Ya ora piye-piye. Lah ora piye-piye bisa paling panas. Ya iku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ya ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah lemah sungkem nang pangeran. Ya sudah seperti itu, gampang kan? Lho mau malaikat Jibril ngabari aku sesuk sampean mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran kok. Memangnya kalau masuk neraka kenapa? Terus aku nak mlebu neraka ora nyembah pangeran. Bocah malaikat ora tau sekolah, mesti tak bantah. Umpama lho ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Go nyembah pangeran ora ana hubungane ben neraka be. Kok bolak-balik nyontokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetep jawab loro tanpa hadiah?
Tanpa hadiah pun kita jawab 2. Karena itu hakikat. Namanya siji tambah siji itu 2 itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan 2. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok begitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pengiran nyaman-nyaman wae. Nah setan seneng ridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Boleh wangi buat sembah, mau jebule ke suul khotimah, akhirnya mulai kendor. Waduh, tak ada wangi sholat, ngaji jalanan, ngalor ngidul. Jebule cakun rokok, tetap lebih rokok. Terus gue kendor, wah amatir. Berarti TK Islam. TK kecil apa besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ana sing ngeki hadiah ketemu ni loro. Iya ta? Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu suatu geblek kok sing apik. Tak boleh masa jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya tak mau ikut bahaya, makanya dilatih nyembah Allah itu permanen. Lu kan biasa tuh mau ya Allah saya ini senang sama jenengan. Wes, kalau ngebun rokok lah bersenang. Kalau bunga dan rokok hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan. Pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus gue jawab, boten Gusti. Berarti pada kalau gue siji tambah siji, gue jawab apa? Nak tiga duit 1 juta tak jawab loro, nak tiga duit tak jawab 15, gue 100 perlu di rumah sakit mau gak wong sing. Mulane ngaji ben waras, itu engkau nak tauhid yang bener, tak daftar jadi wali, itu tak gampang tiba-tiba. Paling gak wali nekal lah, paling gak. Ya amatir sih, mau naik kelas. Sebenarnya tauhidnya itu bener dulu. Apa tauhidnya itu bener dulu. Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampai kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fatakun itu lebih hebat ketimbang fatakun nar. Kue kamu tetap malah, mulai tak bener loh. Wong Islam mau coba fatakun nar, misalnya fatakun nar yang sengalati waktu Tuhan naswal hijarah. Wah di neraka karuan, wah neraka. Barang diceblok nokon dhuwur kok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblok nang neraka. Wing-winge tok iku 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah bicarane wong ceblok tok bicarane. Jajal lho, Mas. Diceblokno, kuwi kudu ngisor ngenteni. Iso munggah, bayang tok munggah. Tapi dengan logika itu pun terus mungkin rokok. Nah istighfar mungkin rokok nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fatakun ya ulil albab itu lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fatakun ya ulil albab. Maka kamu takutlah ke saya, takut kepada saya. Kata ya ulil albab asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut gak? Jawab 1 tambah 1 3, ayo takut gak? Oh takut kan barang gendeng mesti. Kalau calon presiden, bupati, jawab 1 tambah 1 3, uang langsung percaya. Waras sih. Iya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat dasar apa? Al-haq. Terus kita bedai, Allah pangeran tau lah. Pangeran, nanti itu hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nanti akal kedimu be Allah orang be neraka. Tapi rata mau Quran koyo aku iki dadi ngene iki, manemu dadi ngene iki. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga bahwa takut kita sama Allah. Soal di neraka ya pantes-pantes lah, neraka ya seru tenan ya wedi lah. Tapi neraka piye iku makhluk tetep wedi sing gawe neraka. Masyhur. Sayyidina Ali datang ke Masjid Kufah, ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka, terus wong nangis kabeh. Terus Sayyidina Ali ngekeki surat cara saiki bupati ini hentikan mubalek iku. Wong kok diwadekno ben neraka. Wedi ambek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nek iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat. Ternyata pas wong diwedekno Allah kok nangis. Mergo gak seru koyo Tupamu balik itu berarti kira sukses. Berarti sukses jadi terus dipirakan. Kalau aku masih gue sore terus digendi aku, nah bahasa suka orang. Karena tadi logikanya itu gampang.
Allah Tuhan itu hakikat. Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1, 2 itu tidak menunggu ada hadiah. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat elek gitu. Wong muni tambah sisi loro ya harus ngaji gelem muni Allah pangeran tambah aja kok gak. Gelem kok kamu model ngopo cek elek. Isen gak kowe nak tak terang dadi kaul isen gak? Gak diisen yo pas nak masih ta sakarepmu wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami agama. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu yang ngomong latihan ikhlas gak diilmu, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong yang brahmu, ya masih ngutek bener. Nah, teknis bener ya. Karena tadi, makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah enggak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan neraka? Terus semua hamba-hambanya Allah milih, ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur. Robiah Agawiyah itu pernah bawa obor dan 1 gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini, jangan suarga ben rokok. Masyur itu. Kena wani jajal itu nak mandi. Aku yakin nak niru itu lagi mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silakan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Kata saya menyembah karena takut neraka, semua ahli neraka keluarkan hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga tidak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattakuni ya ulil albab fattakuwoha, paham ya? Nah ayat-ayatnya mesti wattakun narol lati wakuduhan nasu warhijarah itu. Nah itu juga gampang widah dari kafirin, tapi orang apa kafir harus. Wah, itu ikan dari kafir itu kok wedi, berarti kerodok. Oh nggak ada tuh, oh ikan. Lalu kan ada wedi, mestinya dia wedi. Oh ikan dari kafir, gua pensus gua bukan kafir. Kodok menawi. Ya, jadi kebarikin nama Quran fattaquwa wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye ku ayat hakikat. Napa? Tetapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk ulang supaya takut. Tapi tidak apa-apa ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama yang sehingga ini Allah neraka. Makanya nak kowe wedi tenan Allah yen iki wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu napa min amri. Nazara tumurun apa ayat si Abdullah bin Jakhas ing dalem Abdul bin Jakhas wa ukhtihi lan dulure Abdul bin Zainab. Khoto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikakno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone dikaro Nabi dhewe jebule dikakno candalem fakariha mongko gwething sapa Abdul lan ukhtuhu. Zalika mengkono-mengkono anali Zaidin. Dalika ing nikah hal Zaidin. Nyongkone digarwa Nabi jebule dintokno candalem mangkel tenan khina alima. Sin nalikane ngerti sapa Abdul lan ukhtihi lidan dihima krana nyongkone Abdul lan ukhtihi obru sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongko anen Nabi ya. Satene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khotbah lamar sapa Nabi ya ing dina binafsi krana awak dhewe ne Nabi. Tapi sumaro dia mengono rido sapa Zaid sapa Abdul bin Jakhas lan ukhtihi lil ayati krana ayat. Jadi di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong dhewe goblok, pokoke demi Allah terus goblok lah. Pokoke samina wae ora paham Allah. Ya mau. Kulo nate ngaji teng mriki nyontokno jenengan muga-muga sampeyan eling. Ora eling ya ora apa-apa sepakat wis pokoke muga-muga eling. Kejelekan dalam ahli tasawuf, masyhur kejelekan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilat? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh ilat alasan hukum. Terus dikejelekan Imam Malik,
Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik takok alasan. Itu tadi. Ada 2 batu besar, rungono ya, ada 2 batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, Iqla hadhihi sakhrata. Fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat, Iqla hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Dia mantau tau orang. Jadi Imam Syafi'i dia mantau lah budak takon. Ya bodoh. Allah itu pengirahan. Nak ngongkon kue kecangkeman minta kok alasan itu ya mangkel. Mulai rasa takut dikongkon ya nurut. Saya kira dikongkon ben nurut atau ben takut. Ayo jawab. Ben nurut. Lah iya orang akan takut. Lah saya kritis itu pintar. Lu goblok lu ngawur. Dikongkon itu ya nurut kok apa? Takut. Mulai Nabi nanti dawuh, innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wong dhisik nganti rusak iku mergo kakean. Lu wis ora usah kakean takok. Nak perintah Allah wis kon salat, kon zakat ora usah takok. Mulai sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya, sedekah wae. Mungkin goblok ngono, pokoke sedekah wae. Salat ya kok. Meskipun kaya orang goblok, kenapa Gus poso ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae, ora usah alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pinter. Pinter sing nyebut alasan jebule gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilatnya, maka ditambahi ta'abbud. Pokoknya pangeran merintah ngono itu disebut alasannya ta'abbudi. Ta'abbudi itu sanad pangeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka yang hukumnya pangeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Rohin misalnya. Bengi dijima malam apa kan? Malam apa kan? Senin dijima Rohin. Isu dipegat mbek Rohin. Ya isu itu dipegat mbek Rohin. Kalau dia dipegat oleh Rohin bengi dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya haid. Sebetulnya haid sekali sudah memastikan baru atur rohmi. Ya? Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus idahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa kok ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Rohin terbukti nggak jadi anak, bukti ini apa? Haid. Itu disebut salah satu apa? Kuruk 3 kali masa apa? Suci ya, atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itulah. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Rohin, rumah dirabi Rohin. Terus Rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Rohin itu rumahnya Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, ambil Raja Arab Saudi, kalau tiketnya palsu, visanya palsu gitu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, diri kita kan gak tahu. Terus Rohin megat. Ini ada idahnya enggak? Kalau dia tidak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong, ya nggak perlu idah. Ya. Oke, kita sepakat dalam contoh itu, karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Masih normal. Sekarang wali aneh begini. Rohin, Mbak Sri sempat kumpul suami. Terus ganas ngono mesti disimak lah misalnya. Setelah Rohin yang Arab Saudi mulai dipegat di USG orang sperma yang jadi anak, diteliti orang indikasinya orang.
Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah tanpa nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal dijima, mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus iddah. Makanya kata Imam Malik, cara Jawa ini, Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudan, mau mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane iddah demi baraatul rahmi, nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baraatul rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baraatul rahmi nak ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian baraatul rahmi. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya. Rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat. Bengi istri dijima rahim, dijima ruhin ya. Dijima, terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia head. Cara teori umum masyarakat, head itu bukti maninya nggak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya head lagi, berarti bukti maninya nggak jadi anak. Bulan berikutnya head lagi, bukti maninya nggak jadi anak. Terus mungkin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai, cerainya sah nggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia tahu di jima, meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali head. Karena wajibnya iddah itu taat budi. Di luar baraatul rahmi, bebas rahim adalah taat budi. Pokoknya anggar kawin mesti tahu di jima, kok dipegat kudu tetap iddah. Senajan orang indikasi ono anak. Jadi pentingnya alasan apa taat budi. Ya taat budi contoh gampang mau contoh Imam Malik paling apik. Kowe di budak berbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor kono, memangnya bos mau kemana? Ya orang yang dinti wae iseng wae. Ora usah. Mantap ora misalnya di budak, mbok bekas ora, mbok pecat ora. Oh kongkon. Jadi sepeda motor rapi. Wis baru iki, kamu mendesak. Memangnya tidak ada perintah yang lebih penting. Mana orang? Kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran sama ini ngono. Tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih iki haram? Kenapa iki sing? Yo nek ora omongno, tapi hatiku kan padha kerso. Lha iku mareni nek dadi wali. Utek-utek ngono iku mareni. Hati-hati ngono mareni. Wah anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Tadi ke wa maka nali mu'minu wala mu'minatin idza qadawu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man disabani wong yaksi durakani sapa man Allah ing Allah wa rasuluhu lan utusane Allah faqad lam teman-teman sesat sapa man dolalan kan sesat mubinan kang jelas. Bayina dikse jelas. Fazawaja mongko ngawekno ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Zaidin mari Zaid semawa mongkono itu mimpo basoru peninggali Nabi alaiha ala Zainab batakhinin sawise siji mongso. Bahwa pak mongko tumiko fi nafsi ing dalam awake Nabi kok hubua seneng Zainab wa fi nafsi Zaid lan ing dalam dirine Zaid apa karo hatuha apa guwedeng Zainab. Sumakala mongkono didhawuh sapa Zaid lin Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersano ingsun sira kok hae megat Zainab. Pakala modal sapa Nabi amsik alaika zaujaka. Amsik ngekaro sira alaika ing atas sira zaujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai itu mansukun dinasobno bi uskur lan nafat uskur. Biskur manane lan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillazi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi ladi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi ladi bil itaqi lan merdeka. Wa wa ladi Zaid bin Harisa karena ana sapa Zaid min sabil jahiliyah setengah sanggeng tawanan jahiliyah. Istaro tuku ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla bisati sedurunge putus dadi nabi wa ata kaulan merdekano sapa nabi hu ing Zaid wa tabana lan ngangkat anak sapa nabi hu ing Zaid sebelum dibatalkan oleh Islam amsik alika ngekero sira alika ngatas sira jaga ing bojo sira wa taqilan diyo sira wa ing wa fi amri tolak ing dalam urusan megat Zainab. Waktu filan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dawa dhewe sira Muhammad nyamarno mak ing perkara sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing mah mudhiru tegese bakal ngetono mah min mahabbati sanging seneng Zainab wa an law
lan ngetokno sakene kelakuan lau farokoha. Lamun misai hak ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira hak ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anas ing musuh ayaku ento ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zawjat tabnihi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawawu tawa iku ahakku luwih berhak antak saen tau sira ing Allah. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala ali kalan ora mlarat ing atase sira min kaulin nasang omongane manusa. Sematola kamu kono di Mekah ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid wong qata tan dadi ndak wa idda dua iddae Zaid qala ta'ala falamma qada Zaidun minha wa tara. Falamma qada mung masane ngentekno sapa Zaidun Zaid minha sanging Zainab. Waktu Zainab wa tara ing hajatan tegese hajat zawatna. Mongko ngana ingsun ka ing sira Muhammad ha ing Zainab. Pada kala mongko manjing, maksudnya mongko ngumpuli alih ngate Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diwiri idine kelan tanpa izin. Maksudnya nganggo idine Allah. Maksudnya tanpa idine manusia cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah. Wa asba'alan marakna sapa Nabi al-muslimin ing grobong Islam bubsan ing roti wa ahman lan daging. Likai layakuna supaya ora ana iku alal mukminin ing atase grobong mukmin apa harajun apa kebebanan atau kerupukan fi azwaji adiyai ing dalem ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran niku disebut napa wa halailu abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu, tapi mantu mantan anak kandung. Dadi apa? Pokoke sing haram ngawin mantu sangka anak kandung. Nah, mantu sama anak angkat itu memang awalnya ora mantu, awalnya ora hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalika nengarapno sapa wong akeh min guna sangge wong wedok akeh wataron ing hajat. Wa kana lan ana wong ruwe keputusane Allah ay makdihi tegese barang sing wis diputusno Allah iku mafulan iku mesti barang sing terjadi. Maka orang iku ala nabi ing atase kanjeng Nabi apa min harajin apa kesumpekan apa wae fima ing dalam perkara farado kang wis ngalal to kang wis nantono akala sing ngalal sapa apa lagu maring Nabi. Sunnah tawai kaya dini sunnah Allah sing liwat-liwat ka sunnatillah kaya sunnah Allah sing liwat-liwat. Panusika mau tinasa mau lafaz sunnah binas il khofid iklan terkib nasat khofid. Ada khofid itu terkib huruf jar dibuang terus lafaznya berubah jadi nasab. Yang terkenal yang fikih wasolatu lughatan kada lughatan fil lughas napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafaznya jadi napa? Nasab itu jenis nasab nazak napa? Khofid. Fil ladina indul mongake kala wong liwat sapa ladina mikofil kang sedurunge iki mil ambiya sing boro-boro nabi. Manane anda kharaja tekse ora ana karupukan wujud ali ing atase para ambiya didzalika ing dalam kono-kono kabeh. Tausiatan karo ge jembar lagu maring para ambiya ben nikah ing dalam boro-boro nikah. Iki kados niki misale di bojo akeh iku kowe ra cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin kowe ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin kowe kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akal niku jero. Ya misalnya ini kowe janggal mbek Nabi kok wayo bojone akeh. Iki mau akal iki jero, masale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong masih tok wae apik, upamane nulung loro, ya tambah apik, nulung telu, tambah apik. Ya wis ngono akal kita nampa. Tentu Nabi posisine yo nulung. Lah masalahe nek kowe nglakoni ora nulung. Wong bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Tak Nabi telu. Nah, nulung telu yang mari kasus kan iku. Kula baleni nek yo ben paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora tak pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman barengno. Apik, nulung wong sitok, apik. Nulung wong loro. Luwe apik apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah apik, papat. Wes. Senajan kok rawani wayo, tapi cek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara rabuk wayo jadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar ro, nambah. Terlantar wong loro tambah elek kan. Nambah neh. Wong telu. Terus misale ora ngono, pegat genti. Terlantar wong kok pegat. Apik, mergo terus dirabi wong liya mapan. Jadi malah megat haram, megat elek itu delok-delok apa megat yo nabi mau tak terus untuk kowe iki ora karu-karuan. Mulane Allah ngendikan tolak itu kadang apik. Mulane au tasrihum bisa nanti atolak marrotan fa imsakum bi ma'ruf
Atas seribu bisa. Nah kita api pegat ya pegat. Misalnya kayak rokok, tambah suwe kok tambah melarat. Disik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita ibu jumus bosen be kue. Kita yang orang sing seneng ya apa pun aku pegat. Ternyata tenang terus suwe bahagia, suwe api. Ya alhamdulillah. Terus saya waro-waro segeman dirabiku melarat. Ya wes kira apa ya api apa. Nah tolak sing jenis iki iso diarani makruh. Wong nyatane solusi. Mulane fa imsakum bi ma'ruf aw tasrihum. Mulane kiai-kiai alimmu pinter, nak ngawekno ngeper kabeh. Ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper. Kemriki yo usum piye nak ngene ngangkatno piye? Wizawi juga gak sing alama amarakawa min imsakum bi ma'ruf aw tasrihum misalnya. Wan rabi ngeper asline. Nah diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah itu bengok-bengok kabeh. Coba tak kawekno yo, ya tepak-tepakan, nak tepak ya terus, nak tepak ya pegat. Lha ini kan berhubung bahasa Arab jadi amin itu udah kan uzawiju ngarek ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah pilihane min imsakim bima'ruf na apik ya terus au tasrifim bisa ora apik ya bubar tapi berhubung bahasa Arab kesane ku sakral padahal artinya lu jauh dari Arab no ya tepak-tepak tak tepak ya terus nah tepak ya pegang terus anggap tuh kawat tuh kalau di mobil tuh artinya yuk mau lu ya macam kan tasrifin bisa mana lo tasrifin megah kan nak pegatan ya saya ngapain ya mau misalnya apa buat terus kok tambah mandorot ya terus pegang kecuali lu kawinnya wong-wong ideal sing lanang yo wong ngalim atau wong bener sing wedok wong bener ku ya apik terus tapi padha ra jelas ngene yo hukumnya ra jelas nanti ora ana hukum wong ngene iki ora ana hukum terus wong pekan tapi dia ora ora wong hubungane yo fluktuatif mak seneng yo kunci ana itu nah ora seneng ada bisa ranjang suwi serat jelas kula balen malih nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh senajan to kowe ra siap ngrungokno ya paling gak kowe ijek di logika wong wedok iku lemah nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe apik telu ya luwe apik lah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman tetap husnudzan be para nabi sallallahu alaihi wasallam ya dadi paham ya. Senajan tak nafsumu gak siap perkara ini gue dia ngono ra iso. Terus mantau akhirnya kritik lho bisa berapa aja kok malah. Kritik. Ini jelas dari para nabi minal anbiya anna haraja alim bisi dalik tausiatan lahum fin nikah. Jadi nabi itu diperluas hak nikah. Ini dikaro nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Wae ora wae ku piye anakmu. Gampang wong tiap tak kaya kok juga seneng di bapak, muga boten tetir ge boten seneng Gus. Jajar dari nabi, dadi putrane kan bangga. Dadi mertuane Abu Sufyan koyo apa? Gumudinge penganjena. Barang putrine digarono api buang. Ya mergo terus gagah. Wong kok dimantu Abdul Khalq ya keren. Mantune makhluk terbaik. Keren kan? Lah nek mantu kowe. Ngurung-ngurung satu sawah Tegal. Gawe omah ya ora dadi. Grogoti donyane mertua, ipe tangga aduh. Ngono kok bakas wayo. Mesti urip bisa apik kono. Senengane wong adana barang ning ra bodho. Lah iya kula suwun kowe aja kaya wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek, enggak cukup dengan seks satu ku ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik meneh nulung wong loro. Ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong loro. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Nah misalnya orang ngomong kan bisa di rumah tamat di nikah ya jajal kowe nawan. Malah gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya, terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Ngono akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa, tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, cara kowe iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak Nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok, kudune sing ditulung ku akeh.
Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman mau raja di raja, dunia ini wakil. Sentuh di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liane mau itu terlantar. Kuwi kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liane terlantar. Wes terlantar potensi diculik di dulu kan nggak ada negara, perempuan tuh kalau nggak ada yang nanggung tuh diculik. Didadekno barang, digo hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Lah nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang banyak. Sehingga Nabi Daud bojone bro. 100. Sulaiman kabar itu. Waduh krungu lan tok ngono. Jadi rokan ya, ambil tolong tahun pisang. Oh malah ke gilir. Sembrono. Gua nanti jangan latih rokan. Ambil tahun tolong tahun ketemu pisang ya, nak saya gue. Dicoba yang ngomong. Mana aneh. Mau bisa ya perasaan ya rapi wong saiki itu. Sementara kita ngerti lah iman, nak ngono iku ora masalah. Mergo nulung sitok apik, nulung loro. Lho ya, lan aku yang nerang tarong sitok dosa, nerang tarong loro. Lho dosa, wis pokoke ngono. Wa kana ana apa ambu urusane Allah ta keputusane Allah itu detik saya tindak lambe Allah iku kodaron mesti terjadi makduron terus dipestekno makdian tegese dipestekno. Para rasul iku sapa aladina rupane wong akeh nak don utawi rasul iku nak lafaz ladina iku nak tun dadi naati ladina maring lafaz ladina kobra wis dunya lafaz ladina sing iki. Yubaliguna kang nyampekno sapa ladina risalatillah ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya bahwa yang sholat lan wedi sapa para rasul kuwi Allah. Wala sholat ora wedi sapa ngake ahad sing suci Allah kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yaksona mengora kuatir sapa para rasul makalah tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akal kang halal sapa Allah lalu maring para rasul. Ketika wahyu atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja, kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Saya tak kira wayahmu itu gak maslahat. Aku yakin, kok tak kira yakin. Mereka ngomong-ngomong wis piye kok. Wis gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitoke ketoke wis meriwit. Wong bojomu nak padha tanggo-tanggo tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nombor legowo kan ora ono to. Wakafalan nyukupi sapa billahi sapa wa apane hasiban dat sing gawe hisab to dat sing ngitung hafidun tegese kang ngitung li amali khalqi maring biro-biro ngamal makhluk Allah wa muhasabati lan nisab para khalqi. Maka orang sapa Muhammadun sapa Muhammad iku apa ahadin iku dadi bapak wong siji mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen gawe kanjeng Nabi wis unik Muhammad. Ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rojal atau rajul. Wong diarani rajul itu cara bahasa Arab ya bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenis balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak, cara bahasa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darani apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai darani wong rajul ya. Umur piro? 20 ya. Piro? 20. Lah ya kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora ono sing putrane lanang kan gak nganti ono sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabundut, ono sing 2 tahun. Pokoke walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Ya tetap dia anak lanang tapi ora nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun aba ahadim mirjalikum. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya
Nabi Yakub punya anak Yusuf, Nabi. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman, harus terakhir. Nanti kalau punya anak, nanti dikira Nabi. Sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah, kanjeng Nabi ditakdir gak duwe anak sing nanti berstatus Rasul. Itu jenenge Allah, maka Muhammadun aba ahadim merijal. Paham ya? Pada sang orang sapa kanjeng Nabi wa Zaidin dadi bapak Zaid wali dadi bapak Zaid. Fala yahrum ora kalam ali ngatasé Nabi apa atas jauh kawin bisa jadi Zainab lan bojone Zainab. Walakin kana tapi ana sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah utusane Allah wa khataman nabiyyin lan dadi pungkasane para nabi. Fala yakunu mung ora ana iku laut kedhi Nabi sapa ibnun anak sing rajulun kang ya anak sing dadi rajul. Gak jauh sausi Nabi, ya kuno kang ono sapa anak nanti ku nabian ku Nabi. Mergo Nabi wis akhir para Nabi. Wa fi qiraatin faqitta wa khataman nabiyyin. Ka alatil khatmi kaya alat mungkasi. Bihi tekse kelawan Rasulullah Muhammad khutimu den tutup sapa para nabiyin. Dadi khutimu den tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode Nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Lah Allah itu gawe hikmah ngono iku mau umpama nabi di putra nganti gedhe apa meneh nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis kita Allah kanjeng nabi akhir zaman. Namane disebut maka Muhammadun aba ahadim mirrijalikum. Wa kana lan ana sapa Allah fikul lisan kan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa minggu sanging sek apa wae bi anda nabiya. Gambare ento ora nabi ku mujud badhe sawise kanjeng nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa Sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetap ya aku mungge keputusan sapa Nabi Isa bi syariati lan syariati kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaiku ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus sangka risalah kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariati kanjeng Nabi. Berarti dia tidak nabi baru tapi nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu kok berarti setelah Nabi Muhammad Nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah Nabi. Dua adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau gawe keputusan, gawe aturan sesuai syariatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing Allah. Kene Allah dikran kan eling kasiron kang akeh. Jadi eling apa sing akeh jaman eling neraka. Cek sayang iki kok neraka. Mbok eling-eling. Mulane neraka kangen aku eling-eling terus. Eling-eling apa? Ambar eling apa? Kira istighfar itu ngomong kan neraka. Kita jauh di neraka. Aku mampu yakin. Marani ya sikol. Pokoknya eling ya apa wedi ya. Cuma kadang-kadang di neraka. Piye neraka itu jadi mediane Allah supaya wong wedi. Berarti kalau dicemplungno ngenteni ceblok iki suwi ya. Rasa ceblok. Temangsang ngono. Dadi engko jupuke gampang loh. Tapi nek ngomong ben yo temangsang jen. Jadi jupuke gampang. Engko anggere mati ponyi so berarti munafik. Mergo innal munafiqina fi darbil asfali menanar. Jadi wong nak sing dosa tapi iman itu jalan neraka iku mau ana sing setengah meter pokoke sithik. Jadi gampang lah jupukane iku. Gampang. Tapi ora usah dijajal wis nek usah ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu ya dengan sing iman uskuru ing sira kabeh Allah ing Allah. Kados logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segala gelanya. Tentu kita harus eling Allah dikronkan eling kafiron kan. Akeh wasabihu lan maca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing Allah bukrotan kelak ing dalam waktu esuk wasilan waktu sore. Kados ngaji ini berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar karena hakikat ngaji adalah tasbih karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahar ing dalem kawitane rina wa akhirahu lan akhire rina. Mergo ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kula nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di sarang nih, pelajaran kubrul yakiniyat di Pulau. Saat ini ada Pulau Umul Barodin, sebagian di sana juga ya Pulau ngajar. Ini ku ngeten nih caranya mikir Allah.
Kan Allah punya sifat wajib, terus punya sifat apa? Mukhal, terus punya sifat apa? Jaiz. Pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu jadi ini selikur ya. Ditambahi sifatnya Nabi, kan 20 itu wajib ya. 20 mukhal, berarti 40 kan? Terus Nabi wajib papat, mukhal papat, berarti 48 kan? Sifatnya jaiz Allah setunggal, sifatnya para rusul jaiz tunggal, jadi seket. Mulanya cara ahli sunnah di Indonesia itu pokoknya ngapal no akoid seket. Ya tapi gampang kok seket tuh. Jadi ini orang pulau kan, belum gitu. Orang pulau itu kan keluar tak ulang. Ini kan malam nopo nih berarti. Malam 15 ya, 15 Dzulhijjah. Kayaknya badannya itu di nopo tuh Rebu ya. Sebenarnya Rebu ruangan. Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi ra kena ditiru. Mergo bulan itu kok kulon, ya. Bulan itu metune sausé surupe srengenge. Lah bulan itu kok kulon, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab Saudi. Ojo kok babas terus Arab Saudi pusat Islam berarti liyane kudu anut. Lah nek Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Aku subuh 4:30, ning Arab Saudi jam piro? 12 bengi. Setengah 1. Kantor 4 jam. Bocah ora iso mikir, ngerjain matematika ora tau ngitung duit. Subuh ning Indonesia anggap 4:30, apa di bulan atau jam 5? 4:30, berarti Arab Saudi 1:30. Jadi ngene lho. Mulane wong ngaji. Lho kita ini tetap menerima perbedaan, enggak masalah. Kalau sing bodoh dino itu Selasa enggak masalah, malah masa bandi itu malah bodoh Senin. Maju meneh. Kita ini enggak apa-apa, tapi nak alasannya Arab Saudi aku rasa setuju. Gini loh tak terangno. Enggak usah tersinggung, biasa urusan ilmu. Bodoh Selasa itu enggak apa-apa, tapi alasannya cuma karena Arab Saudi anut hisab dhewe, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara, jadi apa? Nah alasannya alat Arab Saudi malah salah, mereka masalah itu, paham ya? Rumah orang melakukan rumah aku ngomongnya, tak terang aja. Kau bodoh beda dari Arab Saudi, aku tuh bodoh ini bodoh kau aja sawal aja besar deh. Beda itu apa-apa, tapi ojo kok berdasar anut Arab. Arab Saudi ora kena dinut, mergo matlae beda. Mergo mau bulan iku kok kulon. Jadi misalnya saiki jam piro? Iki jam piro? 10:30. Saiki Indonesia 10:30 misalnya. Arab Saudi saiki pas lagi srengenge surup. Nah pas srengenge surup itu bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi iso mutus dona iki tanggal 1 Dzulhijjah misalnya. Kene iso mutus nang ngenteni sesuk, malane nak bulan mesti dhisik Arab Saudi, mulanya Indonesia itu angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh, mereka luwe apa? Luwe pulau, paham ya? Pada tau ngaji falak juga kemarin. Mulanya Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia itu goblok kan? Wali tapi ora tau ngaji falak, jadi tak bodoni ketoro. Wali-wali amatir, ora wali tenan, wali-wali abal-abal. Kecil kula lu jek eling ana mbah iku ora salat. Iku terus dianggap wali mergo ora salat. Jare ora salat ku ning Arab, ning Mekah. Ya jadi 1:30 kan Jumatan. Ya 1:30 Indonesia ora Jumatan. Ana mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah? Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok wis bar ku piye ning Arab Saudi cek 9:30 sudah durung adus. Paham? Enggak ada orang Indonesia bisa goblok yo ngantuk iku wali ku. Mulane ra Jumatan jare wis bar. 1:30 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? 9:30 kan kira-kira. Wis ana Jumatan to urung? Keren. Nah mestinya ada wali ora terpelajar oleh bodoh ini. Engko cuma aku ning Mekah. Rada pinter. Paham ya? Lah iya ora wis. Nah wis mau ale blok. Paham ya? Ana wali ra Jumatan, 1:30 ketemu kowe, Bang ora Jumatan. Wis bareng ning Mekah 1:10.
Sudah saya ngopi. Orang-orang masjid ini. Paham? Jadi nak matlah beda, aku rasa dipaksakan. Tapi aku tuh nompo, wong bodoh Selasa aku nompo. Tapi aja berdasar anu taraf. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Maksudnya ra iso lah, tak paksa iso. Nah, aku sepakat isonan khusus. Ya saya gitu nopo, sesuk dino apa? Lali mesti diskusi. Orang pakai negeri lali. Serempet jenis. Jadi pokoknya dinin rokok besar tuh Mustafa. Orang iso matematika, rapat pitakone mungkar nakir. Mau santri di saya model kan mon. Matematika ra iso jadi pitakone mungkar. Nah, maaf mungkar nakir kok takok matematika. Ya saya gitu nopo. Senin bulan apa? Aja ini. Ramadan ya tak contoh Ramadan paling populer kan Ramadan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad, itu cek tanggal 29. Terus mendung, gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadannya wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa, jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lalu kan karena percaya hisab, dia nganggap hilal itu 3 derajat. Senajan ora hilal tetap dia darani Senin itu Ramadan. Maka berdasar hisab. Mustafa karena raiso hisab itu hati-hati. Solusinya itu ya istiqmal. Berarti dia poso Selasa. Wes. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Lah delalah keyakinane ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mok 29 Ramadan iki. Mustafa pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadine? Tahu kan? Paham ya? Mulane nak sabanti kacek telu terus kenane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin, kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi kok aja mergo alasan anut. Mergo Arab Saudi ku matlahe beda, tanggalane yo beda, mergo bulan ku kok kula. Atuk mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya saya bengi. Iki ora wong liya sing ijek rino. Mungkin Maroko jek rino. Terus kowe yo srengenge terus yakin sak donya ora srengenge kabeh. Kutub utara kutub selatan ora ono srengenge. Donya ditakdir pangeran maslahe iku beda. Beda-beda. Lah Allah gawe hukum berdasar maslahe masing-masing. Kulo ndonga Arafah iku ping pindho. Mergo kulo kuwatir malaikat iku nganggo Arab apa nganggo Indonesia ora ono. Kulo nganti sakniki sering maca donga Arafah, mulai dereng haji sampai kulo haji sampai sakniki. Belum pernah saya ada baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin ya. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 ya, baca zuhur lah. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kulo maca donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat udah ning Arab. Tapi Indonesia mampu lah kena sidik. Tapi 4:30 aku mau coba. Dan podo malaikat turun yang Arafah mulai turun. Terus aku bareng dino Selasa, poso Arafah. Lah poso ben wis dino tok til ini. Iku ndonga bar zuhur. Gusti piye kok Indonesia Arafah saiki turun bar zuhur. Dadi kulo yo Islam Nusantara yo Islam internasional. Dadi maca Arafah iku ping pindho. Karena aku pikir ditakdir Indonesia waktu ya waktu Indonesia. Enggak bisa PP Arab Saudi sentral terus di Arab Saudi berarti ke subuh jam 10. Arab Saudi itu subuh kira-kira ning jam piro? 10 jam 09. Nah ke subuh 4:30 wong Arab itu subuh cek turu. Nggih boten. Makanan juga gitu tradisinya ulama. Kasuk kata Rasulullah soal minta Nabi itu kalau sedekah fitrah itu nganggo kurma.
Ambil Imam Syafi'i diganti kut. Mergo maknane kurma adalah kutul balad, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti beras. Terus diputuskan sedekah zakat fitrah itu mengikuti baladi sesuai kod daerahnya masing-masing. Orang iso kita misalnya mau Kanjeng Nabi ku bisa nak fitrah itu nganggo kurma. Terus kowe mau marah-marah nganggo fitrah kurma, kowe pengen untune linu. Wana-wana. Jadi kabeh ora ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah ku dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Ora pancen daerah kurma. Nak wong Jawa cukup nganggo degan, Islam Nusantara cukup degan. Nah, fakir kan diterang, nak rana kurma pokoknya asal manis. Saiki manis di Indonesia paling gampang yo degan, terus cilik dicethaki degan. Apa ngenteni sunah Rasul nganti 3 dina lagi untuk kurma? Ya ngono-ngono, nanti si ulama itu wis mikir, mulane disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi itu sing dialami ada ruang dan waktu. Saiki contoh menawa nabi nak ngandani wong Medina, dong nak nguyuh to ngising madhep ngulon to ngetan. Mergo Mekah Medina bandingane lor kidul. Nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungkuri kiblat. Jadi nak kepengen orang mungguri kiblat madhep ngulon atau madhep ngetan. Jelas hadise walakin syariku au gharibu kena nguyuh madhep ngulon atau madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep ngulon ngetan madhep kiblat atau mungkuri kiblat. Maka desain apa? Kloset ning Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor itu. Karena geografis kita beda dengan geografis Madinah. Tapi kalau setuju ya, orang bodoh selasa setuju. Tapi harus berdasarkan Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Itu malah boleh. Tapi harus berdasar nah anut malah keliru menurut saya karena tadi beda masalah, beda total. Jadi wong itu kudu ngaji, mergo wis ora iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe dunya wis ngene iki, digawe dunya wis ngene iki. Wis wafil ardi kita mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita, mulane bumi potensi gempa mergo kita pira-pira potongan. Jadi mang bumi itu dibikin patahan sama orang dari situ. Tapi sampai patahan dari situ, nak gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat itu malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah fatal. F1 digawe kuat, tabrakan mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah, ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu udah mati kuat. Tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lalu kok kena HP pecah mobil F1 pas kecap. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi didesain wafil arti kita mutajawirat. Bumi ini dibikin beberapa patahan. Terus patahan itu induke ning Syria. Jadi Jabal Qaf. Wong Jawa darani Jabal Qaf. Nah Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Itu ada sel-selnya. Tapi agak tau ngaji. Seneng ribet. Aku tak cari sebuah goblok, tapi aku ngomong kok sosial aku akhirnya ngomong. Maksudnya apa? Maksudnya ben rojo sidik-sidik itu Arab Saudi, gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti, tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham ya? Terus kita itu nak beda hisab, Mang Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari, tapi yang toleransi 2 hari. Karena tadi misalnya Syakban kamu sudah 30, dalam Ramadan muni 30, sing sitok muni 29, ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiyar itu mesti senangannya istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiyar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in huma alaikum fa'milu iddata sabtan salasina yauma. Lah nek sing ora sok-sokan kita tapi nek sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita nentang Imam Subki ngenyek. Imam Subki ning ana ndarani ngene. Sing sok-sokan ngene lho, wong karuan cara hisab qot'i, iku gak mungkin kok muni mungkin mau nuruti
ru'yah itu ora oleh. Malah ngendikan Imam Subki, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya, maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab qot'i. Hisab qot'i itu yang hitung sawani sawari sewabe, jadi 0, dihitung. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Subki, itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang, ketika bulan itu melewati garis ufuk, sampai saya kita bedai. 2001 itu abad 21 abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muni ngene 2001 abad 20 lagi metu sitok ya. Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 kedua. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, dia melewati baris ufuk. Berarti beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'allaku birru'yah. Lah nak urung kena didelok. Apa artinya jarane tanggal siji nak urung kena didelok. Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu enggak apa-apa. Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa betul ya kalau Indonesia sendiri mandiri, no? Islam Nusantara tenan. Nah, saya tak bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko, terus bantah-bantahan. Jadi Rukin, Mustafa teko, Gus, mau buktinya sing pinggir tembok, aku urung teko wong ning omahku. Ya ora ono klare betul. Lah kira-kira seperti itu. Masih wis lewati ufuk piye urung ketok. Lah wis ketok itu jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis lewati ufuk sak derajat itu jenenge bil hisab. Lu mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono kira. Jadi ke ilmu yang gampang sekali dan kita tidak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, kalau bodos-bodos nggak masalah. Tapi mau berdasar mandiri kepengen pulau lu. Selasa orang seru, sing Senin orang gitu aja. Enggak orang sing nak sahabat ikuti. Sumatera kan biasa dan melangkai orang dino tunggu. Nah sekarang kok kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, dah. Saya ini bukan kelompok-kelompok, dah. Arafah itu sensitif sekali karena kaji ngentekno duwe. Wong darani salat rasah itu tenang. Tidak darani kaji rasah. Nah, kaji sarasa itu berdasar wukuf berku al-hajju. Sekali tanggal keliru berarti dia wukuf itu nak tanggal 8 tanggal 10. Ayo misalnya Ruhin visabe Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah Ahad. Jadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, berarti mungkin darani wukuf itu Senin. Mustafa muni tanggal 1 itu Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf. Aku yo ora Mustafa ora Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah. Enggak jawab ya. Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, baru kan gak sah, berarti wukuf tanggal gak, nah Ahad berarti cara Rukin tanggal 8, ini Senin milih. Nah aku wukuf Senin dari Mustafa tuan demo. Gak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balik kemarin ada 2 ahli falak, yang situ darani tanggal 1 ku Ahad, berarti wukufnya dina apa? Senin. Nah sing darani tanggal 1 Setu wukufnya Ahad. Terus ana wong wukuf Ahad, cara wis sah ora? Ya ora iso jawab. Mulai macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan, sama delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh iku sapa? Ya kunut. Alasannya pangeran ora duwe adat mari wong akeh iku salah, latat kami umati alhamdulillah. Mosok wong akeh wong goblok.
kabeh. Mergo wong akeh wis ana konsensus, ana apa? Lho nggih to nggih, kaya Indonesia misale ning Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Nglibatno ahli napa? Lapan bareng, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan iki saiki roh kabeh, lha mboten sebuti. Penerbangan itu roh GPS itu berdasar garis lintang. Padahal kok munculnya bulan itu berdasar garis lintang. Terus diputus nawang akeh potensinya ya bener. Timbang toreko tertentu sing Sumatera, wong Swidi mau berdasar aboge bukune wis. Yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah. Kita iki hisabe ora untuk 7 untuk 8. Zaman sekolah sing untuk 4 yo aja melok lah pokoke sampeyan. Kita pernah di sekolah maksud. Pokoknya saya tak tahu hisab. Nah, rumah anak dan hisab ini gampang karena tadi waladzi ja'ala syamsa diya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinin awal hisab. Jadi bulan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu yang mergo roh. Nah, terus darani ru'yah bil fi'li. Aku darani Mustafa teko ya mergo ketok ning omahku nek arung ketok ora tak arani teko. Tapi perasaane Mustafa harus mlebu beduk aja muni wis teko. Ya wis khilaf. Lha iki kok kan normal susah ya apa sih? Wong normal kok dibantah mulane kok nek wong debat kudu guyu. Goblok kok piye aneh. Cara kowe ya samane cara Mustafa ta. Lho kok lagi teko mun mau. Aku kudune meneng ae. Nyatane yo mau tenan. Lah Mustafa kudune mun kok lagi teko kudune meneng ae maksudnya Gus Bak mergo lagi ketok. Padha menenge susah ya apa sih? Mustafa paham. Ta'alluqul hukmi iku yo gak daruya darane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab yo gak dal mujawazat ati angger wis 2001 jenenge yo abad 2. Angger nglifati ufuk yo jenenge wis ganti tangga. Wis ora paham besok iki. Ya alhamdulillah masyaallah. Pinter. Soale wayo mung sanget paham wis ora wayo. Yo, sementing ana sing gelem terus bojomu gak mlayu. Dadi syaratnya loro. Tapi kemungkinan itu ya orang sing gelem bojo mlayu dari wong lari wis lara. Jadi tak latih ya. Jadi nah terus Imam Nawawi ketika niru ngono. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah karena tadi mesti angger kasusnya istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah. Misalnya ini, maksudnya konangan ngeten nih. Tapi Allah bener nomor gue itu panduannya syariat kon istiqmal. Misalnya rumah nol kita warai, awas kita iso. Malam Ahad itu mendung. Berarti kira iso mutus nona. Senin itu tanggal 1 atau Ahad tanggal 1. Ya ora ono malam Ahad iku ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang. Mau dina wae. Ahad. Ahad mau wis jelas 29 Saban. Ya contoh paling gampang terkenal itu puasa ya. Ahad iki wis jelas 29. Bengi malam Senin itu mendung tepat. Mulai jam 5. Nah mendung saiki sak penting wis kliwat momen tanggal kan mau sore mau mepet. Kowe mutusno apa jajan? Puasa dina Selasa, dia mutus sama puasa dino Selasa toh, kan masih istiqmal kan berarti harus kok Mustafa tuh puasa dino oh soleh dibuli dosa tapi soleh kadang raisanan aja nak hitungan kalian ini mas naruh kan tahu kadang ini gak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 itu mendung, berarti ke mutusno istiqmal. Berarti malam itu mbok malam 30 Saban. Wis. Berarti pasane dino Selasa. Wis saiki. Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti dia mutusno malam 30
Dzulqa'dah. Berarti kan nganggep tanggal 1 iku Selasa wis. Barang Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae. Mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnakno 30. Berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine iku kan bunderser jebule mulai benjol lah benjol kok enteni kok bunderser jebule tambah kurang ternyata wis nglantai di tanggal 15 berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10 konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikatnya menurut tanggal 29, paham ya? Berarti kowe wukuf hakikatnya tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusuli wong tanggal 10. Nah, tapi nak keliru iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8, kowe wukuf ning Arafah. Berhubung kelirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku api syariat. Dadi nak wis liwat kan liwat. Ben kowe ora ngaji yo. Mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara Kanjeng Nabi. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mangkel dulu mau digosok-sokan istiqmal ya ora ono ngene iku kabeh ku ge ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Nah tidak jelas itu tentu mungkin karena mendung, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu ilmu hisabe muqaddimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur. Yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa? Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mulane ngaji, mulane kula seneng Mbak Imam Nawawi sing aran kita majmu', aran kita muadzab. Dene iku ngendikan wis artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai matlaknya masing-masing. Jadi gak apa-apa, mulane perbedaan kemarin itu gak apa-apa rasa sensitif biasa kalau ilmu. Kok malah sensitif? Ini ada sentimen ormas ini apa-apa ini tidak partai politik, ini urusan ilmu kalau sentimen. Lalu sisi sentimen berarti Abu Hanifah itu Muhammadiyah orang kuno. Imam Syafi'i NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini, mana ada Abu Hanifah? Jadi nak cara orang alim yo Imam Syafi'i itu kuno, Abu Hanifah gak kuno. Ya wis ngono tok. Kulo ora tau roh masa iki piye, ora tau tak pikir. Jadi kalau nanti saya nak ragunat lagi ada tambah Bang Hanifah. Ya semua nak ragunat ada baca Imam. Orang anu tiki lagi ini lagi lewat dina tubi yang lagi. Jadi uang udah jadi jelas ya. Walladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manasilah di ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah perkhilafan ulama ini wajar ya mau. Ana wong lunga, nak jari bojomu, angger kowe wis metu ka omah, ijek ning bedukan lah ya wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare apene nggone Semarang, wis berangkat, sampun, mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang, Ruhin mun teko, deng. Bener di. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat itu mesti nisbi. Mulai ada masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza raja'tum. Poso kafaroh haji ku 10 dina, sing 3 dina dilakoni ning Mekah, sing 7 dina dilakoni idza raja'tum. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah mulaino poso 7 dina, jadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa.
Mergo wong metu ka Mekah wis kowe jenenge mulai. Takono Mekah, ngger pesawat terus cabut jenenge wis mulai. Tapi takono bojomu. Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone, dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dene tok omah. Mergo mulai wis tok omah. Jare Hanifah ora, anggere wis metu ka Mekah ya jenenge wis. Mergo Quran turune nang Mekah, wis balik kanan yo mulai. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kue teko ning omahku aku urung roh, jenenge tak antuk urung teko aku urung roh. Tapi ketika aku ning pinggir rumahku sing aku ora roh, hakikate ya wis teko. Terus aku kok ngukumi teko ora roh tak hukumi. Teko. Lah seperti mulane ana ru'yah bil fi'li, ana ru'yah bil imkan. Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah, itu jenis ru'yah bil imka. Orang ru'yah bil fi'li memang sudah bisa dilihat. Nah tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kalau orang wedok haram itu ngenteni tahu, apa cukup. Misalnya orang wedok tak temuli nganggo satir. Hakikatnya orang tak wedok. Ono kan? Terus gue delok. Gue delok orang wedok tak delok satir. Satir haram toh, betul. Terus kita arani delok satir kok oleh hinceng tenanan mergo nopo. Gak jawab ya. Oh betul lah yo. Terus hukumnya ini. Mau satir tok kan hinceng nanti ngono. Nah kira-kira polanya seperti itu. Balik menyakan. Terus gue misalnya jadi ahli fikih, darahnya haram mah halal lho. Darahnya haram kok hincengnya tenanan. Darahnya haram royo montok. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf itu tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu khilaf itu tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari itu dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Terus kira-kira ngono. Sementing kalau suwon wis pokoke gak usah khilaf, wis biasa. Sing foto ya apik, sing rebo ya apik, pokoke padha apik. Wong kowe ra wukuf wae. Nah, sing wukuf pancen mangkal tenan, nak keliru perkara ini taruhan Tegal kadung kadung kok wukufe. Gak sae. Lah ya saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayoritas, yaitu dalam hal ini ya keputusan pemerintahan Arab Saudi, apalagi posisi Anda di Arab piye-piye dijamin latas dami umati ala dolalah umatku lan arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Mulane Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juru walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu qadha. Tapi kalau dia ma'ajem in qalilin karena dia orang syad maka wajib qadha karena sombong. Jadi misalnya beruang darani wukuf itu Senin. Kue darani wukuf itu Selasa. Ternyata sing bener itu Senin. Utawa sing bener kue lah. Tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukuf kan tanggal piro? 10 kan? Nah itu ora oleh. Mergo adadin qali. Jadi eling-eling. Jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu. Karena tadi wong Islam sakmono iki iku berkepentingan haji sah. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS macam-macam. Terus sampean delok rapat-rapat hisab ngeri lho. Wong kanca kula sing ahli hisab sing bijine neme dorawani melok. Mergo dinyai kancane sing lha iki sing iso, ra iso lah melok. Lah diundang ngobrol betul-betul. Kula nu di tonggo, kula tak kenang yen candaleme mbah kula, mboten candaleme ibu kula, candaleme mbah kula. Kalau tak eling-eling kalimat, pun sepuh mamaan. Nah, riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah ya beda. Dia ada komentar lucu. Wong sepuh. Di akhirnya terakhir dari kula. Tadi mun kapundhut. Gus wong saiki kandhani lek Gus aja oleh sombong nemen-nemen. Ora cocok lu mbok yo mikir didelok. Kula yo wong bodoh tapi iso ya. Nah, terus dia Mbah cara rumus model bodoh gitu. Ngapunten Gus, kula iki tak wari rumus model bodoh. Jadi
Ternyata tadi setelah saya teliti rumus model bodoh itu ya orang pinter ya. Senajan itu tetap bodoh. Tawai ya, enggak bersama orang kecangkeman tok tapi dibuktikan. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad. Ya, Ruhin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan Bunderser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan Bunderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang, malam 17 mulai kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin biru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas. Gak loh, sing darani Senin kan berarti 15 wis tanggal 16. Wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus, nita ini bener dine tanggal 1 ku mbok buktekno tanggal 15. Hitung ae sing pas Bunderser sing dia iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksude. Ngono lho. Jajal model bodoh-bodoh tenan ora. Padha Islam kok betul-betul itu ono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak, kuwi karo ana falak kok isih percaya ru'yah bil fi'li, bangun ada ilmu tapi sing ahli fikih, kowe ru'yah bil fi'li. Istiqmar ngono bulan baleni. Kadang ora maknane pokoke corona. Tapi bukti ana sithik kok ora gelem. Sajane Allah nggih pola, Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada adat. Dunia iku ana bodho-bodho, nan ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunai pangeran. Kula ora ngertos Quran. Saya ingin tak bedhei. Iddah iku trennya pirang bulan? Jawab. Wong mati 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek haid trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karena dipegati pas haid atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rumono iki. Rumono tenan iki ben roh nak pangeran yo duwe adat minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki rugen kawin untuk Sri misalnya. Dijimak jenenge wong wis rabi. Ya rumono ya. Dijimak. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestinya karena pernah dijimak iddae karena pernah dijimak iddae apa ya? Masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa apa? Suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Sri mau somat-somat ngerti nak jimaan rugi udah di anak. Ngerti wong dene sing lakoni. Nganti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumah gitu. 1 bulan lu ngerti. Hakikate dia hamil ngerti gak nak sing lakoni ngerti. Apalagi dia mungkin di kroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Wis. Tapi dia takoki wong ngene, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Oke. Mergo dia ngerti, nak aku nganti hamil 3 bulan kan nganti lahir. Rono ya. Lah iya nak dene ngaku hamil kan ibae 9 bulan. Rono ya. Nah dene ra hamil ibae kan bisa hanya 3 bulan, yaitu 3 kali masa nopo suci. Rono. Ini pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran ora luwih pinter. Pangeran dari wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis mendung kan? Sehingga pangeran mengendikan wala yakhilul lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi. Kata ini kira ayat itu tuh. Seneng ama ayat swarga neraka to. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasuli. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idae. 9 bulan. Mulane dene muni ra hamil ben idae mau 3. Tapi pangeran ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci. Iku misalnya hamil tenan kan wis ketok. Lah saiki ternyata 3 bulan itu gak melendung ya berarti idahnya bener-bener 3 kali masa suci. Lah tapi kan nak tolong anak saiki misalnya bojone mati. Kan 4 bulan
10 hari. 4 bulan 10 hari arba'ata asyhur wasyra. Tapi bareng 4 bulan misalnya musuh rogen jima bengi isoke mati. Idahnya kan tetap 4 bulan. Nah nyata-nyata gak hamil. Tapi nanti 4 bulan kan mundur anak tak keriting mau. Kan langsung idahnya rubah. Gak situ 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Paham ya? Ya atau 9 bulan lah ini. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran iddah itu yang kena didelok kasat mata. Wong head bolak-balik secara kasat mata yang bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melendung berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebune ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamlahu. Tapi saiki wong ora gelem mikir. Mikir wis pokoke Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah ngono sih, anut subuh Arab Saudi kan subuh jam 10. Wong maklaknya beda semuanya beda. Arab Saudi ku wong jubahan serbanan, itu apa macul mbek serbanan, mbek jubahan. Pemene renang. Pokoknya pakaian sementing nutupi aurat. Di sini Bilal nak suan Nabi nggo pakaian ala wong Habasah, Nabi ora piye-piye. Sementing nutupi aurat sopan, so ora gambar Hercules wis. Aku tau mantel sholat mikir wong tau sangga bare iku buta. Masih sholat ra wajib nganggo jubah lucu aku. Wong meneh nganggo tulisan sing dagar di waduh semalaman kalau wong tok. Wong nanti maca tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mangkel ditolak toh? Orang mangkel koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan ini. Roy pas sholat itu siapa tuh? Ya, jadi eling-eling. Jadi Allah nak gawe hukum mesti ono penelitian wong pinter. Ya ono wong bodoh ya asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 ku Ahad ta Senin, sakjane cek kayak yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai benjol, mulai medun-medun berarti wis 16. Sing bener sing Ahad. Saiki diwale iso wae sing bener sing Senin. Ahad darani tanggal 1. Ternyata 15 saka Ahad bulan rong bunder. Pas sing 16 pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep ono, tapi kita ini ngomong tok bajok TV omong. Padha Islame kok debat. Sing ngandani rapor. Ya wong kafir ora ora debat tanggalan ya tur. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya lha opo. Ya sing bener yang ngono bakul sayangan bakul sayangan bakul bakso hubungane opo? Malah jejeran bermangan bakso ngombe. Dadi ning tinggal tukaran yang mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ya Allah ya wis. Jadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam mergo sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu aku kedebat Trump, aku tanggal 1 ku Ramadan Trump dina Ahad dari Trump Senin. Lah ya apa? Apa foto dina Trump? Jenenge kedebat Ramadan ya padha Islam ya aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran nek sombong tanggane orang Islam. Mesti gesekane nang umat Islam aneh-aneh. Ngono ora pati jero-jero biasa wae. Enggak diterangno mari gak mari-mari. Awas sini-sini wong sing ngaji. Mergo wajah saya malah wa qawlu ala tidak bisoli kang maring rahmat sapa wari kum ngates sira kabeh. Ya kamu tegese melasi sapa wa kum sira kabeh wa malaikatu lan para malaikate Allah. Iku ya astaghfiruna jaluk sepura sapa para malaikat laku maring sira kabeh. Ini berita gembira dari kula jenengan Allah niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liyo kerja supaya ngetono sapa wa kum sira kabeh. Eli dimas tegese langgengna sapa wa taala ifroja ing oleh ngetono Allah iyakum ya ing sira kabeh ngetono menadul mati sing boro-boro kezaliman ayil kufri tegese dosa kafir kowe kabeh wong mukmin wis ditokno Allah sangka kafir ilan nuri maring nuri jelas dadi Allah niku nyifati zate nak wong mukmin niku ditokno minadul mat ilan nur mulane nek dikafir-kafir wong tenang ae wong pangerane sing umumno nak kita ini dikeluarkan minadul mat ilan nur mulane ana sing kafir nopo tenang wae
Biar pengumuman Allah lebih mandi. Ini jelas Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan di ukhrijakum minal dzulumat, tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono, pangeran sing di dunia menstatuskan kita sudah keluar minal dzulumat. Saya tika apa loh, jadi nanti kafir wong tenang. Menyatakan kita keluar minal dzulumat. Dan mereka hafal Quran juga, kadang-kadangnya angin. Apa loh? Kulhu udah foto. Modelnya tadi ngapal ayat liyo, apa kulhu ke bulan baleni. Wale dua apal berita, mau coba kulhu tentang foto karo Quran. Akhirnya kulhu jadi korban si bocah, waduh. Ilan dole bareng dorai lima di seiman, wakana lan ono sapa Allah bil mukminin akan berapa mukmin rahiman banget ulah ya tahiyatullah.